Паян Ҫӗрпӳ районӗнчи «Звездный» ача-пӑча лагерӗнче «Зарница» тата «Орленок» спорт вӑййисем пуҫланчӗҫ. Алпӗрремӗш ӑмӑртӑва уҫнӑ ҫӗре Чӑваш Ен ертӳҫи Михаил Игнатьев хутшӑнчӗ. Хыҫҫӑнах вӑл Ҫӗрпӳ район ертӳлӗхӗпе тӗл пулчӗ. Кун пирки тӗплӗнрех Алина Сусметова корреспондент каласа парать. Ҫак лапамра тӑватӑ кун ача сасси татӑлмӗ. Район шайӗнче палӑрнӑ 800 ытла ҫамрӑк армеец хӑйӗн вӑйне тӗрӗслет. Республика ертӳҫи Михаил Игнатьев спорт вӑййисене Чӑвашра ҫур ӗмӗр ытла ирттернине палӑртса ку ӑмӑртура ачасем ушкӑнпа ӗҫлеме вӗреннине, ҫӗнтерӳ патне ӑнтӑлма хӑнӑхнине каларӗ. Красноармейски районӗнчен килнӗ Александра Иванова та ҫакна ҫирӗплетет. «Зарница Орленок» конкурссем мана питӗ пысӑк опыт параҫҫӗ. Эпӗ туризма хатӗрленме туризм пӗлетӗп, автомат пуҫтарма, пеме вӗреннӗ, ишме, лайӑхрах чупма вӗреннӗ. Александра пӗрремӗш пулӑшу пама та пӗлет. Ҫакна вӑл ҫывӑх кунсенче тӳресем умӗнче кӑтартса парӗ. Унсӑр пуҫне ачасен хӑвӑртрах та вӑйлӑрах чупмалла, пӑшала вӑхӑтпа салатса пухмалла тата ытти ӗҫсем тумалла. Паян ҫамрӑк армеецсем стройпа тӗрӗс утма пултарнине кӑтартса пачӗҫ. Аслӑрах юлташӗсенчен нумай вӗренеҫҫӗ вӗсем. Тӗслӗхрен, Шалти ӗҫсен министерствин наркотик ҫаврӑнӑшне тӗрӗслесе тӑракан управленийӗн «Гром» отрячӗн хӑюлӑхӗ мӗне тӑрать. Юлашки вӑхӑтра республикӑра кадет отрячӗсем йышланаҫҫӗ. Ҫитӗнекен ӑрӑва тивӗҫлӗ воспитани парассинче шырав ушкӑнӗн витӗмӗ те пур. Паян Чӑваш Енре вӗсен хисепӗ 38-ра ҫитнӗ. Ҫитес ҫул Тӑван ҫӗршывӑн Аслӑ вӑрҫинче ҫӗнтернӗренпе 75 ҫул ҫитет. Чӑваш ҫыравҫисем ҫак кун тӗлне нумай пӗлтерӗшлӗ ӗҫ туса ирттерессинче пӗрре те иккӗленмест Михаил Игнатьев. Тивӗҫлисене пуҫлӑх грантне парса хавхалантарӗҫ. Кун хыҫҫӑн республика ертӳҫи Ҫӗрпӳ районӗн тата администрацийӗн пуҫлӑхӗсемпе Татьяна Барановӑпа тата Игорь Николаевпа ӗҫлӗ тӗлпулу ирттерчӗ. Михаил Игнатьев район экономики аталаннине, пӗчӗк тата вӑтам услам вӑй илнине палӑртрӗ. Вӑл кӑҫал ҫу уйӑхӗнче Ҫӗрпӳ район депутачӗсем йышӑннипе район администрацийӗн пуҫлӑхӗн лавне туртма пуҫланӑ Игорь Николаева халӑхпа тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлеме, вӗсен ыйтӑвне татса парассипе ҫине тӑма сӗнчӗ. Ертӳҫӗсем ҫавӑн пекех наци проекчӗсемпе районта мӗнле ӗҫлемеллине сӳтсе яврӗҫ. Кунта культура, сывлӑх сыхлав ҫурчӗсем хута ямалла. Ҫӗнӗ ача сачӗ те ҫӗкленӗ. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Дмитрий Ковалев, Павел Иритков.